Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sairiang balam jo barabah, balam lalu barabah mandi. Sairiang salam sarato sambah, salam lalu sambah kumbali. Sambah sujuik jo simpuah sabarek bungka nan piawai, naraco luruih main daun. Indak basisiah jo basibak, indak bahinggo jo babateh. Kok ketek indak basabuik namo, kok gadang indak babilang gala. Ujuiknyo sambah nan taserak kapado panonton kasadonyo. Ambiak rambutan pakai galah, rambutan masak masuak ka goni. Ambo unjuakkan salam jo sambah, salam taunjuak ka urang rami. Pai baburu mandapek ruso, ruso dijua ka Pasa Baso. Salamaik datang dunsanak kasadonyo, salamaik basuo di channel kito ko. Baiak dunsanak, basobok baliak kito di channel Minang Mustika Jaya. Dalam video kali ko akan kito cubo mambahas soal permainan game yang ado manganduang unsur judi. Permainan game merupakan suatu permainan tradisi di Minangkabau nan manggunokan pantun jo angko. Game merupakan singkatan dari Kesenian Irama Minang. Dalam permainan game ko, ado namonyo tukang dendang yang malantunkan lagu dengan pantun, kemudian pado akhirnyo akan manyabuikkan angko. Sumatera Barat atau Minangkabau dikenal dengan adaik dan budayanyo. Adaik Minang bapalsafah, adaik basandi sarak, sarak basandi Kitabullah. Iko manjadi hal-hal yang menarik dalam permainan game ko. Pemandu lagu akan manggunokan pantun sambiang banyanyi, dan akhirnyo akan manyabuik angko mano yang kalua. Dalam permainan game, si tukang dendang ko akan mangocok tabuang yang di dalamnyo lah baisi koin-koin angko sambil mandendangkan pantun jo lagu. Biasonyo permainan game ko bisa kito jumpoi di acara baralek atau acara hiburan lainnyo. Sacaro teknis, satiok peserta diberikan kupon nan baisi angko-angko dengan setiap lembaran yang memiliki warna yang berbeda. Angko tersebut terdiri dari angko 1 sampai 90. Sacaro acak, di mano setiap peserta akan mendapatkan nomor nan berbeda dengan peserta nan lain. Dan peserta harus dengan seksama mandangakan lagu yang dinyanyikan pandendang, karano nantinyo pandendang akan manyabuikkan angko yang diambiak dari tabuang tadi. Nah, di sikolah kito harus bana-bana jeli mandangakannyo. Dan jikalau di kupon tadapek nomor nan disabuikkan oleh pandendang, mako nomor yang di kupon harus dilingkari atau disilang. Jikok sadonyo angko nan di kupon alah dilingkari, mako peserta harus basorak ka pandendang atau ka panitia untuak maantikan lagu samantaro, karano nanti si pandendang akan maliek, mancek apokoh angko di kupon peserta tadi alah tarisi panuah atau alun. Jikok dinyatokan sah, mako akan lansuang dapek hadiah. Di sikolah unsur judi yang muncul, karano di beberapa acara di permainan game ko, kupon tu dijua balikan dan diharagoi, sahinggo peserta harus mambali kupon itu untuak ikuik sato. Untuak hadiahnyo biasonyo bamacam-macam sasuai dengan anggaran dalam acara tersebut. Bisa seperti alat-alat elektronik, kipas angin, dispenser, kompor gas, atau lain-lainnyo. Bahkan ado juo nan sampai ka barang mewah. Dalam hal ko tantu karano ado kupon nan dipajuabalikan, jadi ado yang maragukan apokoh iko ado unsur judinyo. Tantu dalam hal ko kito indak mamutuihkan, bukan kito mangatokan iko adolah judi, tantu yang berwenanglah yang menentukan. Namun, kito hanyo sekedar mambicarakan baa permainan ko, kiro-kiro baa dengan agamo, apokoh ado malanggar norma agamo dan sebagainyo. Menjanjikan kemenangan, menjanjikan kekayaan. Jadi, faktor pemain game mangko manganduang, walaupun dianggap, ado yang manganggap manganduang unsur judi, tapi tetap bertahan di kampuang kito atau malah di perantauan pun. Permainan game ko pertamo kali dipopulerkan oleh Idam Rajo Bintang, seorang tokoh pariwisata Sumatera Barat pado tahun 1968. Sairiang bajalan wakatu, kesenian irama Minang atau game manjadi kontroversi di kalangan masyarakat, akan tetapi permainan ko di masyarakat sangaik disanangi. Dalam hal ko, yang akan kito bahas adalah permainan game yang diadokan dengan manjua kupon untuak undian hasil hadiahnyo nanti. Ado beberapo pandapek dari masyarakat tentang permainan game tersebut. Yang manganggap iko adalah unsur judi akan mangatokan sumber penghasilan atau hadiah yang didapek merupakan hal yang negatif, karano ado unsur undian atau perjudian. Permainan ko digolongkan dalam unsur judi karano taruahannyo di dalamnyo ado, karano harus mambali kupon talabiah dahulu untuak mandapekkan, untuak ikuik dan berharap untuak mandapekkan hadiah. Permainan game adalah hiburan masyarakat yang sangaik diminati, baiak di kampuang maupun di perantauan. Kemeriahan pemain game ko sangaik menghibur, karano dengan adonyo hadiah bagi yang bisa maisi kupon sacaro bana sasuai lagu padendang tadi. Kalau disabuik ado unsur judinyo, dalam hal ko sangaik serba salah untuak malarang masyarakat. Nan partamo, karano bantuak dari hiburan masyarakat ko sangaik digandrungi oleh masyarakat kito. Walaupun di situ ado mampataruahkan pitih untuak mandapekkan hadiah. Dan kaduo, dalam hal ko pun yang mangadokan akan mangatokan bahaso iko bukanlah praktek perjudian. Kalaupun kupon dipajuabalikan, niaiknyo hanyo untuak manghibur dan basanang-sanang, serta pitih dari panjualan kupon itu untuak hadiah dan mambayia sewa peralatan, orgen, dan penyanyinyo. Namun dalam hal iko, tantu kito ndak punyo wewenang untuak mangatokan tu judi atau indaknyo. Silakan dunsanak untuak bapandapek di kolom komentar, sasuai dengan pandapek dunsanak. Untuak hal ko, tantu ado tungku tigo sajarangan yang bisa mamutuihkan, tarutamo alim ulama kito yang marupokan suluah bendang dalam nagari, palito nan dak namuah padam, duduaknyo bacamin kitab, tagaknyo rintang jo pituah. Tantu mereka-mereka itulah yang labiah paham dan labiah ngarati untuak mamutuihkan apokoh permainan game ko ado unsur judinyo. Kito hanyo bisa ikuik dalam acara tu, namun indak tahu kaputusannyo. Silakan pandapek dunsanak, ambo tunggu. Tarimo kasih ateh paratiannyo. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alah. Ondeh nan dapek, si Tegar nan ketek pulo. Ya, sambilan angko tarakhir. 9, 20. Sampai tolong disurek, alun ado urang nan dapek, kito tangkek batu jambali. Barinang di kabutanan, ditanam Bagindo Ali. Angko 6 nan duo kan, 12 kini, yo kini angko nan datang. Lah bocor aluih, oh, lah bocor aluih. Lah bocor aluih, oh, lah bocor aluih. Yang suka boleh ikut, asal jangan cemberut dan jangan pula ribut. Tak suka boleh cabut. Didulang nak ameh didulang, didulang sakali lai, digoyang alah digoyang, diangkek buah kembali. Pariaman, Padalangan, apo bagi mangkonyo rami batanduang, kadang asalan baok tompang badan kami, di ladang balilah satu. Di Palirang mudo-mudo digoyang, mari dikaruak, dicaliak angko nan tibo, hati-hati mamawan jago, hati-hati janda tiro. Sansai dan malam dan. Eh, main belakang, Bang. Bang, cak, Bang. Iyo, itu tu Putri Duyung, Bang. Apo liek dah? Kumpul liek dah. Ah, iyo, kumpul, kumpul. Agiah baliak pitih lah dah. Untuak bali lontong bisuak.